it's gonna work. I don't know why we have this buggy, but anyway, let's play Age of Mythology Retold now. And I also can trans. I can. Maybe I can. Can I share Mr. Games and then other players? Now I think Magic is gonna play, or am I wrong? Let me check. Now it's gonna work. Yeah, it's working. Let's see. Can't let that page because YouTube can block that. Must wait. Oh, it's Kimo against Rico. We're gonna play now. King and Mister is in the finals now for tomorrow's finals. But maybe can I do a transmission of their game, or I need to apply in somewhere else to transmit those games? Alright, second place. Not sure. Let the legends play. We are going to play against some normal player, not aliens players. Kivot, Magic, Mista, they are aliens. They're not from Earth. They are from somewhere else, in other planet. They play very well, very better than other players. You know, guys? So, I'm gonna play my 1v1 games, as I do. I try to do every single day. If you can help me, guys, you can tip myself clicking here. And if you're Brazilian, you can send a Pix and a mensagem falada, né? Clicando aqui. You can be a subscribe for free, clicking just on this shortcut, and use your Amazon Prime to give it for us. And you also can just watch us and type something in your chat. I'll be grateful and appreciated. So let's see what's going on tonight. I send my presentation. And life and it next I can yes more than weapon in our life strain. If you can do something to help us, I appreciate that in more than weapon. Congratulations to Mr. and Kivot. I don't know. Viola. He's a good guy. Usually to play on standard animation. Hopefully he's not sniping us. Já, veiðimaður, tilbúinn.
Skipan, ég vil. Tilbúinn, timbursveinn. Já, skipan samþykkt. I had the opportunity. Já tive várias oportunidades. Satt, samþykkt, grjótsveinn. Já, Tá salvado aí, galera. Viola mandou um salve. Viola mandou um salve aí pra geral aí que estiver vendo aí depois. já, skipan. Que estiver assistindo depois aí. Violeira mandou um salve aí aos senhores aí. Já, samþykkt. Já, já. Til skipan, ég vil. Thank you very much for watching Já, us. skipan, já, ég samþykkt, ég vil, já. Ég samþykkt. Til já, ég vil. Tilbúinn. Já, skipan. Til já. Já. Sjá. Trocando uma ideia aqui com o Viola. This Brazilian. We usually to play together Hver það? on extended edition. Veiðimaður. C A O K and Ono clan Já, skipan. was Ég vil. Samþykkt. good clans on past. You know what I mean, guys? We had our history, but I not Ono. Skipan. Já. No, Timbursveinn. I have no clan at the moment. Já, I'm playing by myself, ég vil. but in these Ég times vil, veiðimaður. we had an history. Til skipan. Samþykkt. Já. Hver er þar? Satt. Long time ago. Til skipan. Ég vil. Já, samþykkt, timbursveinn. Til já. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já, til orrustuslag. Skip, já. Samþykkt. Til já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Tilbúinn, já. Ég vil. Hver er þar? Já. Tilbúinn. Veiðimaður. Skipan, samþykkt. Tilbúinn. Satt. Já, já. Ég vil, já. Samþykkt.
Já. Já. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Skipan. Satt. Já. Já. Satt. Tilbúinn. Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúinn. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Hver ég vil. Skip. Satt. Já. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Fjósamaður. Hver er það? Satt. Til já. Ég samþykkt. Hver já. Satt. Ég vil. Til orustuslag. Já. Skipan. Samþykkt. Fjósamaður. Já. Já. Samþykkt. Sækið fram. Skip. Atrás. Ég vil. Já. Atrás. Hver er það? Tilbúinn. Satt. Skip. Til orustuslag. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Já. Ég vil. Skipa. Já. Tilbúinn. Skip. Satt. Hver er það? Samþykkt. Já. Já. Ég. Já. Ég. Já. Já. Ég. Já. Já. Ég. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Skip. Já. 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 Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Sækið fram. Skipan. Ég vil. Tilbúinn. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Hver? Já. Tilbúinn. Já. Ég vil. Skipan. Já. Tilbúinn. Hver sá? Já. Samþykkt. He was lying. He said Samþykkt. he was new player. Já. Not true. Ég vil. Samþykkt. Já. New like we are, you know. Skipan. Ég vil samþykkt. Já. Til satt. Ég vil. Hver já. Samþykkt. Hver er fjósamaður? Tilbúinn. Ég vil. Skip satt. Tilbúinn. Til orustuslag. Já. Atrás. Til satt. Já. Skipa satt. Hver er samþykkt? Já. Tilbúinn. Til orustuslag. Ég samþykkt. Já. Já. Skipan. Skip satt. Til ég já. Já. Ég samþykkt. Atrás. Tilbúinn. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Atrás. Til orustuslag. Já. Já. Sækið fram. Atrás. Já. Já. Skipan. Skip samþykkt. Já.
Hver er þar? Já. Já. Skipan. Ég vil. Já, já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Til samþykkt. Já, satt. Já, já. Já, samþykkt. Satt. Let's see if he is Skipan. somewhere else here. Skipan. Oh, GG. GG. He lost a lot of the arms, you know. He lost everything. Yeah, he sure was beginning play. He didn't realize about his arms. That's why he lost everything. Let's talk to my daddy, guys. I will call him. And I'm back right back. Just take out the screen. Yes, guys, let's play again. We are back to play. We are playing again. I played with Viola. Maybe he forgot his arms close to our town center. My dad is ringing me. Just a minute, guys. Hi.
Rapaziada, estamos de volta. We are back now. Viola send a hi to chat. It's Brazilian as well. And hopefully you had enjoyed. The Lions, the relic made a difference on the fights. Was a pretty cool relic. Did you already follow? And Tipo Pony, go ahead and help him. Guys, my goal is to have 500 followers until the end of July. And the dream goal is to have 1K. And we need 5 subs for this month. Possible? Don't know if it's possible. Until 30th of April. We wish. Yes, Viola didn't lie. Pensei que ele tava zoando, mas ele tá começando a jogar agora mesmo, porque ele joga bem melhor. Se fosse no ele, não teria esquecido os armas parados, não. If he was in the EE game, they should not let his arms stand close to our town center. And he pushed so hard. And he lost a lot of stuffs. When I was learning, I used to do that a lot of times. Now, I didn't learn it properly yet, but I got a little bit better. That's it. We have sound alerts. We found a game. Let's see our opponent. Arcadius. Zeus against Freyr. Hver er það? Tilbúinn, veiðimaður. Já. Something. Já. I didn't get yet how to play Freyr very well, but yesterday Veiðimaður. I did a good job against a guy. Sjá. Gaia Já. from Something. his Ég first. vil. Was a great game. Til. Já. I won twice games against him. And he was Gaia. And I played one game using Tilbúinn. Freya. Já. I've been learning day by day how to play with Ég vil. Freyr using Freya. Tilbúinn. Samþykkt. I prefer to up it using Ur. Ur. Já. Tilbúinn. Já.
Ég vil. I like the heal for it. Tilbúin. Já. Something. Ég vil. So let's play better using our Berserker Skipan. Já. and see what we have on that. Ég vil. Skipan. Ég satt. Grjós. Til skipan. Samþykkt. Hver er þar? Já. Tilbúin. Já. Skipan. Til já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já, grjó. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég veisa. Grjós. Já. Já. Til skipan. Til já. Ég vil. Skipan? Satt, ég vil. Já? Satt, Tilbúin? samþykkt. Timbursveit, Til skipan. Já. Samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt. I'm about to build my temple. Look, guys. hver er það? Ég vil. Timbursveit, Til já. Ég vil. So sad. Já. Samþykkt. Ég vil. Humanity. Athena. skipan? Satt, samþykkt. Timbursveit, Very sad, guys. I try to up every single stuff. Já. Try to collect some relics Ég vil. and play safely. Já. Sign it all. Já. Samþykkt. Try to walk. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Já, hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Satt. já, ég hef satt. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Ég vil. Já. Til skipan. Skip. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Hver er það? Já. Samþykkt.
Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já, ég satt. Veiðimaður. Já, ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. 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 Veiðimaður. Hver er það? Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Skip. Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Já. Samt. Ég vil. Já. Já. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Timbursveinn. Skipan. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Satt. Hver er. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, ég vil. Skip satt. Grjótsveinn. Til. Samþykkt. Skipan. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Skip. Hver er þar? Fjósamaður. Skipan. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Timbursveinn. Já. Já. Ég vil. Já. Skipan. Já. Satt. Tilbúin. Timbursveinn. Ég vil. Hver er þar? Skip. Samþykkt. Já. Já. Timbursveinn. Skip. Hver er það? Tilbúin.
Ég satt. Til orustuslag. Samþykkt. Satt. Hver er það? Ég já, samþykkt. Satt. Sækið fram! Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Búkarl. Já, tilbúin. Skipan satt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Já, já. Já, samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Já. Ég vil. Skipan. Satt. Já, ég satt. Samþykkt. Já, tilbú. Ég vil. Skipan. Hver satt? Já. Tilbú. Já. Já. Hver samþykkt? Ég vil. Skipan. Já. Hver er það? Skipan. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Veiðimaður. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver er það? Já. Ég vil. Veiðimaður. Já. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Satt. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Sækið. Tilbúin. Fram. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég. Já. Já. Tilbúin. Hver er það? Samþykkt. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Já. Satt. Skip. Samþykkt. Skip. Já. Atrás. Já. Hver er það?
Tilbúin. Satt. Ég satt. Já. Skip, ég vil. Til skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Veiðimaður. Hver það? Já. GG, guys. GG. Nice match. Arcadius. That's Nick. We're almost 1200 points. 1 point to 1200. Good stuff, guys. Thank you very much for watching me. All of you. I appreciate that, guys. If you are able to help me, you can donate and stuff here. You can shop using my link on Amazon. You can subscribe and you can send a voice message using the QR code. Thank you very much, everybody. I know it's difficult to have engagement today, in the afternoon time, because Mista is playing, Kivuch is playing, Kimo is playing. Maybe I'll play 5 games and I will watch them. Thank you very much if you are watching me now. This is my presentation in English that I have. And life and it next to I don't yes be more than weapon in only life is pain. If you can do something to help us, I appreciate that. Nice one. Be more than welcome. This is very nice. I like it. I made myself using Canva. Let's wait for more matches. Guys from YouTube, if you are in a better condition and wants to help me, you can send a Pix using this link. You let my Pix here. You can also tip us if you want. Please. Found a match. Bamboo Groove is a new map from Retold. The same guy, Arcadius. Let's try tweaking again. Tilbúin. Veiðimaður. Já. Já. Skipan. Veiðimaður. Hver það? Timbursveinn. Tilbúin. Ég vil.
to a different map. Já, samþykkt. So in that map you had water to Ég vil, protect satt, us grjótsveit. against the Minotaurs. Now, Já, tilbúin. when you're ready. Ég vil. And we forgot to build a temple. Last map. Já, skipan. Já, tilbúin. Samþykkt. Já, skipan. Já. Já. Til skipan. Samþykkt. Já. Skipan? Ég vil. Samþykkt, satt. Veiðimaður. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Wait, put my glass. Let's see very well. Skipan. Já. After this match, I will pick my glass. Já. Samþykkt. Try to remember it. Tilbúin. Já. Ég vil. Til skipan. Já. Ég vil. Both sides of map Já, samt, are satt. good. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Ég We vil. have two good mines here, and lots of hunt, and we have this hunt here, fruit, but I think this side is better. Tilbúin. Já. Samþykkt. If I can, I will try to pick that town center. Tilbúin. Samþykkt. Veiðimaður. Now, Já. I didn't forget Hver? Ég satt. Samþykkt. to Veiðimaður. build my temple Skipan. Ég in the vil. right time. Skjá. Já, ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Skipan? Satt. Samþykkt. Til já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. He went so fast. By Athena again. Já. Já. Step. The tower is called. This map is different. Tilbúin. It's an Yeah, open-end yeah. map, Timbursveit. different than other map. The other map, Til orusturslag. Ég vil. Samþykkt. we could do some Já. walls and Skipan. Ég vil. Veiðimaður, veiðimaður. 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 Hver er það? Samþykkt. Satt. Ég vil. Veiðimaður. Já, Timbursveit. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er það? Til já. Að ráð já.
Skipan. Já, satt. Samþykkt. Tilbúið. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan samþykkt. Já, satt. Ég vil. Já. Hver er samþykkt? Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég, já. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Hver er ég vil? Skipan satt, já. Grjót, ég, hver er þar? Já. Já, ég, já. Atrás. Timbursveit. Já. Já. Ég, já. Ég vil. Samþykkt. Sækið fram. Grjót, samþykkt, satt, samþykkt. Tilbúinn til ég, já. Já, satt. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Hver er það? Já, ég vil. Já. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúinn. Veiðimaður. Já. Ég vil. Hver er þar? Satt. Já, ég samþykkt. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Satt. Já, ég vil. Skipa. Satt. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Já. Skipan. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Satt, já, satt. Ég vil. Tilbúinn. Já. Já. Skipan. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Hver er já? Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Hver er þar? Já. Hver er ég vil.
satt. Já, já. Samþykkt, satt. Já, ég vil. Tilbúin. Já, já, ég vil. Skipa, satt, já. Já, já. Samþykkt. Skip samþykkt. Hver er samþykkt? Tilbúin? Til satt. Fjósamaður. Tilbúin. Hver er satt? Tilbúin, samþykkt. Já, já. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Skip, ég vil. Já. Fjósamaður. Samþykkt. Já, já. Tilbúin. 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 Skip. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Já, ég samþykkt. Hver er það? Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipa til. Já, já. Satt. Ég vil. Satt. Hver er það? Til samþykkt. Ég satt. Samt, já, satt. Skip. Hver er það? Já. Ég samþykkt. Skip, já, ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Hver er satt? Tilbúin. Ég vil. Já, satt. Ég satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipa. Já, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Hver samþykkt? Satt. Já. Já. Já, já. Satt. Skip hann. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Skip hann. Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Satt, samþykkt. Ég satt. Veiðimaður. Hver er það? Já. Tilbúin? Ég vil. Tilbúin. Hver er það? Satt. Til orustusla. Satt. Atráðs. Ég já. Já. Himbursveit. Já. Samþykkt. Já. Skip hann. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil.
Veiðimaður. Skipan samt já. Já, samþykkt. Ég vil, satt. Ég vil, satt. Tilbúin. Samþykkt. Satt, já. Tilbúin. Fyrir, já. Já. Ég satt. Já. Ég samþykkt. Já, ég er samþykkt. Atrás. Tilbúin. Já. Já. Til sækið fram. Samþykkt, já. Satt. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin? Já. Ég. Fyrir það. Ég samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Yes, já. Ég satt. Fyrir það. Já, ég vil. Satt. Ég, já. Skipan. Satt. Fyrir ég vil. Samþykkt, já. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Samþykkt. Skipan. Til orð, já. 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 Tilbúin. Sækið. Já. Skip, satt. Satt, veiði maður. Tilbúin. Ég til samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Já, satt. Tilbúin. Til orðstöðslag. Já. GG, guys. GG. One more match. We played 3, we won 3. I'm going to play 5 games. Now. Salve! E aí, mestre? E aí, ô Galhardo? Tamo aí, mano. Ah, não sei se ele era Smurf, mano. Eu ganhei dele 2 vezes, mano. Eu joguei com o Viola disse que tá começando a jogar o EE. Ô, Galhardo, manda aí um amount pra nós aí, direto das Europa aí, pai. Senão eu vou passar o final de semana aí na sua casa aí, velho.
Vou levar os cachorros e meus filhos aí, mano. Eu tô falando sério, filho. Vai eu, minha esposa, meus 3 vira-lata, um periquito, 2 crianças. E talvez eu leve minha mãe e meu pai. Vamos ver do meu sócio. Mestre Sparks, os moderadores da live. Tá aí, ó. Quem puder colaborar, né, rapaziada? Já sabe, é só pra La Moneda. La Moneda. Tô zoando, galera. Pô, tamo aí, velho. Tamo jogando. Quando não tem Smurf é diferente a conduta, né? Você joga com os caras, você consegue passar de 1.200. Agora, quando tem Smurf, os caras estão com 1.050, mestre. Jogando mais forte que o Mister. Mais forte que o Kimo, tá ligado? Aí é foda, né, velho? Capaz, mano. Como assim o cara era gordo? Ah, pode crer, o Illuminati, mano. Pô, que Illuminati é meio nervoso, né, velho? Deixa eu ver, mano. Pô, mas você tá usando Nick Smurf. Esse cara é bem doido, né? Parece que ele era da guerra, né, velho? Peraí que começou aqui, velho. Vou ver isso aí, ô Guilherme. Valeu aí pelo toque, mano. Agora come... Ah, o cara saiu aqui, peraí. Deixa eu ver isso. Agora come... Ah, o cara saiu aqui, peraí. Deixa eu ver isso. Ô, mano, o cara quebrou uma cadeira. Eu pedindo uma cadeirinha gamer aqui, ó. Juntando centavinho por centavinho. Vai tomar no cu dele, então. Cadeirinha gamer aqui, ó. Juntando centavinho. Vou falar pra ele. Illuminati. Illuminati, why you did... Vou falar pra ele. Oh, Illuminati. Illuminati, why you broke your chair, motherfucker? I'm trying to save money to buy another chair. You break your chair, man. Playing with my friend Gallardo. Is that true? Tell me. Why did you do that, man? Where? Are you serious, Gallardo? And this time, maybe here? Oh, que hora que ele quebrou essa cadeira, velho? Que Illuminati? I'm trying to save money to buy a share for me. Why did you break yours, motherfucker? Why did you break your chair? You felt angry playing Age of Mythology? Can you send me the... Oh, come on, man, come on. You break your chair, man. I just trying to save money to buy another chair, man. Why did you do that fucking shit, man? You shouldn't do that. Don't do that. Clipa pra nós aí, clipa pra nós aí. Don't do that. Clipa pra nós aí, ô Galera, eu vou ter que mandar pra ele esse clipe aí. I'm trying to save money to buy my chair. Deixa eu tentar clipar aqui, vou mandar pro cara, velho. Ô louco, será que ele manda uns pedaços dessa cadeirinha dele aí? Cadeira do cara é mó top, velho. O cara quebrou a cadeira. Quantos minutos de live? Depois eu clipo aqui, velho. O cara quebrou a cadeira. 1h20, né? 1h20. Eu clipo aqui, velho. Você é maluco, velho. Eu vou mandar pra ele meu clipe aí. But actually, I knew something. Illuminati was from American Army, you know. He's very crazy, man. He fights on
Ah, tá foda, galera. Tem uns caras muito cuzão brasileiro aí, principalmente Balério, Thunder, é, esses caras aí, principalmente Thunder, esses caras aí que veio do EE, Balério. Tem uns caras novos aí também. O tal de Jack Frost, o Jardim tava contando. Lug também é mó pau no cu esses caras, velho. Lug vacilão pra caralho. Mas pelo menos o Lug foi o único que foi um viado que se assumiu, né? O resto é tudo viado enrostido, né, velho? É tudo cuzão mesmo, galera. O Lug pelo menos se assumiu, né? Agora o resto não se assume, né, velho? O resto é tudo. Quem é Smurf pra mim é bicha, mano. E não é assumido, tá ligado? Não tem nada contra viado, não, mano. Até se meu filho virasse pra mim um dia e falasse, ô pai, eu sou gay. Beleza, filho. Tudo bem. O toba é seu, você faz o que você quiser, só não seja mau caráter, pai. Não vem dar trabalho pra mim, tá ligado? Agora os caras são tudo enrustidão, paga de machão e fica esmorfando. Os BR, nossa, aqui é tudo cuzão, galera. Eu saí de tudo quanto é grupo, tudo quanto que é Discord, tá ligado? Tem uns ou outro que salva das antigas ainda, tá ligado? Mas a grande maioria é tudo um bando de arrombado mesmo. Principalmente aquela turminha que vieram do Extended Edition, mano, tá ligado? Não vou falar todos. O Light, gente boa pra caralho. O. Ah, mano. Luke é cuzão mesmo. O Giba, mano, sangue bom pra caralho, tá ligado? O Viola eu joguei com ele hoje. Viola Calcádio, Viola. É, gente boníssima também. O Giba, gente boa. O Spartan, gente boa. Da galera nova conhecida. Lógico que já tinha uns das antigas que eu curto também, tá ligado? Viola, ó, Viola eu joguei com ele aqui. Ele só perdeu pra mim porque ele tá começando agora, né? Ele tá começando agora. Eu acho que ele deixou os armes dele tomando sol debaixo da torre. E aí ele não viu. Aí ele perdeu tudo que é. Ah, ele perdeu bastante arma. He lost a lot of arm, né? That's why he lost. Ô galera, ô mestre, eu posso transmitir o, o mapa dos bambus. Pô, não, foi foda, hein, mano. Vou ter que clipar aqui, né? Pô, não. Pô, não. Lequeira me deu esse apelido aí. Ô, galera, se liga aqui na apresentação que o pai fez aqui, vê se você curte aí, mano. Pô, quem não curte é Smurf, mano. Odeio Smurf, tá ligado? And life, and it relaxed, I don't yes, more than lap in only lying for strain. If you can do something to help this, I appreciate that. It will welcome. Raven, será que a Raven que namora o Ulisses, mano? Se for essa Raven, ela joga pra caralho. Skipan, já. Raven, it's Ulysses or a girlfriend. You don't know? It's her? Veiðimaður, It's she? Já, samþykkt. She's very great player. Ég vil. It will be very difficult to beat her. Tilbúin. She's Aya or Veiðimaður. Yuli's girlfriend. I don't remember. But we date with someone Já, or only friends. Já? já. Ég We vil. played a lot of PG games. Myself, Sparks, Jardinho, Guizão, Pisque, Já, against Yulis, Raven, and Aya. It was a great team on Vubli. I remember one time tilbúin. Ég vil. I was playing. If I don't know if I'm right or not. Já, Was Aya and Yulis, and was me and Sparks. We won the game, guys. já. Tilbúin. Or Aya and Raven.
Skipan? or Ulyss and Raven. Timpersveit. Já. Actually, I don't remember. We won the first match. Ég The second match, we lost. Do you remember this game, Sparks? We played 2v2 Ég vil. Já. against them. til. Já. Samþykkt. Of course, they are great players. Hver er þar? Veiðimaður. We had lucky, and we won one game against them. Satt. I Samþykkt. felt very happy, man. Veiðimaður. Am I wrong or Skipan. it happened? I remember a Veiðimaður. day that I Veiðimaður. played 2v2 Já. with Master Ég Sparks vil. against Já. Yuli and Aya or Yuli and Raven, and Samþykkt. we won the game. I felt very happy in that game. We played. That's why I don't like Smurfs, you know. Ég vil. Satt. Because Timpersveit. when you win Já. against Veiðimaður. a people that you know, Já. Skipan. you can feel very happy. Tilbúin. Já. Ég samsa. Já. Ég samþykkt. Oh, mas aí você mandou bem, mano. Fez o cara quebrar uma cadeira. Tilbúin. A única coisa que eu não gostei, galera, Ég vil. tava de conta Smurf, mano. Aí você trinca meus princípios aqui, né, mano? Tilbúin. Tem que falar a real, mano. Ég vil. Para enquanto é tempo, velho. Samþykkt. Joga com a sua conta real. Tu é um cara bacana, não precisa Skip. Samþykkt. jogar com conta Smurf, não. Faz isso não. Já. Atrás. Vai te fazer mal, velho. Não faz bem smurfar, não. Uma Silbúin. prática de todo tonto, velho. Isso aí. Hver er þar? Átrás. Já. Timpersveit. Já. Sækið fram. Silbúin. Já. Tenta se libertar desse vício de smurfar aí. Senão tem que falar que você também é um baitola enrostido, galera. A maioria dos Smurfs são, né, cara? Eu não queria falar isso de ti, né, mano? Mas Ég vil. aí você jogando com conta Smurf, você me trinca, galera. Porra. Agora é tempo de merchandising em nossa live stream. Garrafas de café Sanremo. Deixando o seu café mais quente por mais tempo. E a garrafinha aqui, Já. ó. Tem uma Sanremo sempre perto de você. Já. Nossa, tá aqui, né? Hver. Ég vil. Obrigado aí pelo merchandise aí. Ég vil. Tô Samþykkt. ligado que tem uns caras aí que é filho da diretoria da Sanremo aí, né? Já. Podia fazer uns piques nervosos, né? Já. Ó, eu queria criar igual o padrinho fez, mano. Só que os caras é safado, né? Os caras não metem essa, né? O Smurf Pix, né, velho? O cara smurfou, tem que fazer um Pix pra dar uma moral, então, né? Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Atrás. Samþykkt. Ég vil. Já. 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 Hver er þar? Ég. Já. Tilbúin. Ég til. Orðstuðslag. Já. Samþykkt. Til. Satt. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Skip. Já. Samþykkt. Skipan. Hver. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. O padrinho fez isso com Já. Ég. Já. Atrás. Skipan. Já. Satt. Skip. Já. Ég vil. com escolha meu God, né? Mas faz o Smurf Pix aqui, tá tudo certo, velho. Quer smurfar, solta o Pix pra nós, né? E ajuda nós aqui na caminhada. Skipan. Manter a live on aí. Hver er þar? Querer streamar Satt.
por mais tempo, né? Não, tá ligado? Tilbúin. A gente tá, pô, o cara é vagabundo, tá pedindo Ég pix. vil. Não é, mano, é entretenimento, parada, tá ligado? Eu já fiz live pra pessoas que estavam no hospital, me assistindo, às vezes tá pra tá lá passando um tempo, tá ligado? Tá Já. assistindo o pai, velho. É isso, você tá numa Hver þar. Satt. condição melhor e pode, né? Já. Ég vil. Tilbúin. A galera de fora do país tem essa cultura, né? Já. Já. Quando eu trabalhava no Samþykkt. Já. de barman, era comum a galera Ég, muita samþykkt. gorjeta, Ég tá ligado? vil. Já. É meio comum nos outros países, né? Quando você faz alguma coisa aqui diferente assim e tal, Tilbúin. Ég vil. Satt. meio cultural, né? Samþykkt. Brasileiro que não tem Skipan. essa Fjósamaður. Hver er cultura. samþykkt? That's why I try to speak in English. Já. Ég vil. É, Satt. it's good for myself. Skipan. Ég vil. É Skipan. bom pra mim tentar falar inglês, né? Til samþykkt. Já. Tilbúin. Til Fyrir satt. orustuslag. Já. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. E a cultura do Skipan. pessoal de fora do país, pra quem não sabe, Já. os caras têm essa cultura de ajudar financeiramente a galera, tá ligado? Samþykkt. Já. A maioria das donates maior que eu recebi aqui Samþykkt. não foi de brasileiro. Samþykkt. A grande maioria foi de gringo, né? Ég Então, vil. Satt. é por isso que eu falo inglês, não é pra querer ser mais, Já. fazer graça, não, viu, rapaziada? Porque vale mais a pena Ég vil. Fjósamaður. fazer live em inglês Ég vil. devido à cultura dos caras, velho. Já. Skipan. Satt. Hver samþykkt? Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Hver er það? Já. Satt. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. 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 Hver er þar? Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Já. Skipan. Skipan. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Já. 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 Tilbúin. Já. Já. Satt. Satt. Til orustuslag. Satt. Ég vil. Atrás. Já. Í samþykkt. Já. Skip. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Satt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Já. Hver er það? Já. Já. Já, samþykkt. Satt. Í satt. Já. Skipan. Ég vil. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt.
Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Timbursveit. Tilbúinn. Já, já. Ég vil. Tilbúinn. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Skjá. Atrás. Skýrá. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Já. Timbursveit. Tilbúinn. Skipan. Hver er þar? Já. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Já. Timbursveit. Tilbúinn. Satt. Skipan. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúinn. Satt. Já. Hver er já? Já. Skipan. Ég vil. Skipan til orð fyrir ég já. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Já. Ég samþykkt. Satt. Já. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Til orrustuslag. Tilbúinn. Já. Satt. Já. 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 Atrás. Já. Tilbúinn til orrustuslag. Ég vil. Hver er þar? Já. Samt. Veiðimaður. Tilbúinn. Sækið fram. Já. Já. Tilbúinn. Rás. Já. Tilbúinn. Ég vil. Já. Satt. Já. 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 Tilbúinn. Ég vil. Tilbúinn. Sækið fram. Já. Ég vil. Hver er samþykkt? Hver er það?
ég vil. Já, samþykkt. Já, til orustuslag. Tilbúin. Satt. Atrás. Skipan. Atrás. Tilbúin. Já, samþykkt. Satt. Já, já. Tilbúin. Já. Já. Hver er þar? Ég samþykkt. Ég vil, já. Skip samþykkt. Já, já, ég vil. Samþykkt. Já, satt. Tilbúin, timbursveinn. Já, ég vil. Tilbúin. Satt. Skipan. Grjótsveinn. Tilbúin, já. Skipan. Tilbúin. Já. Timbursveinn. Samþykkt, já, já. Veiðimaður. Tilbúin, ég satt. Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Hver ég vil. Já. Já. Satt, já. Hver samþykkt. Búkarl. Já. Timbursveinn. Tilbúin, hver er þar? Skip, ég vil, satt. Já, ég vil. Samþykkt, já. Timbursveit tilbúin. Búkarl. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Ég vil, satt. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Fjósamaður. Skipan. Samþykkt. Tilbúin, já. Ég. Hver er það? Til orustu slag. sækið fram. Já. Já, já. Hver er þar? Já. Satt, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já, satt. Skipan, ég vil. Hver satt? Já. Skip samþykkt. Satt, samþykkt. Já, satt. Atrás. Tilbúin, ég vil. Hver er það? Skipan, já. Já, til orustu slag. Skipan. Tilbúin. Já, til orustu. Ég vil. Hver er satt? Já, já, samþykkt. Tilbúin, ég vil. Ég vil. Skipan, atrás. Skip. Atrás. Já. Til orustu slag.
Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Atrás. Til. Já. Skipan. Hver það? A til orustuslag. Já. Tilbúin. Já. Atrás. Já. Skipan. Já. Ég vil. Til orustuslag. Hver? Já. Satt. Samþykkt. Til. Já. Satt. Ég vil. Skip. Atrás. Hver satt? Búkarl. Skip. Búk. Ég samþykkt. Tilbúinn. Hver satt? Ég vil. Já. Já. Til. Já. Skipan. Já. Hver það? Atrás. Tilbúin. Satt. Já. Já. Til orustuslag. Satt. Ég. Já. Hver það? Atrás. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Já. Já. Atrás. Tilbúin. Já. Hver það? Samþykkt. Já. Til atrás. Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Yeah, it's over. It's okay, though. Raven plays very well. She's Yuli's girlfriend. I trained her. But was legit. Salve, viado, mano. Ô, eu sei essas horas aí, mano. Valeu, mano. Valeu da presença, mano. Valeu a todos vocês aí, ó. Vou jogar um One More. Ô, louco, mano. O cara ficou tiltado mesmo, hein? O cara jogou uma cadeira na parede lá. É doido. Se eu fizer isso aqui na minha cidade, aí quiser, manda internar, filho. Já para o camburão aqui na porta de casa. O que é isso? O que tá acontecendo? Yes, let's go for some more matches. I played 4. I'll play one more. Ah. Já, veiðimaður. Não, mano. Skipan. Pouquinho. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Skipan. Skipa samþykkt. Caralho. Tilbúinn. Veiðimaður. Já. The beginning of the game.
Diner. Til skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver satt? Ég vil satt. Til skipa. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, já. Timbursveig skipan. Samþykkt. Timbursveig. Já. Já. Til skipan. Ég vil. Tilbúinn. Veiðimaður skip. Já. Satt. Ég vil. Timbursveig. Já. Satt. Samþykkt. Veiðimaður. Tilbúinn. Samþykkt. Já, ég vil. Já, veiðimaður. Tilbúinn ég vil ég vil. Satt. Veiðimaður. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Galhardo, esse log aí uma vez veio falar na live minha que não tava jogando Age, mas tava assistindo live de Age. Aí veio passar pano pro Thunder. O Thunder tava usando o nick Kimo com QOW. Não, o Thunder não faz essas coisas. O próprio Thunder tinha falado que era ele no WhatsApp. O cara é tão babaca que não sabe nem o que fala, mano. Pau no cu dele mesmo. E aí a roupinha que ele usa lá, pelo menos o cara já se entrega, né? Que é baitolão, né? Os outros ainda farta muito ainda. Quer dizer, farta os caras saírem do armário, né, mano? O Valério, o Thunder. Agora o Lug, quando você vê a vestimenta, o cara já se mostra já, né, mano? Já dá pra você sentir já qual que é do cara, né, mano? É sumidão mesmo, né? Pelo menos ele teve a coragem, né? Agora os outros não tem. Tilbúinn. Satt. Hver er þar? Samt ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Tilbúinn. Satt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Satt. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Satt. Já.
já, samþykkt. Ég vil, já. Eu perguntei pro Carlos, se você não joga mais Age, o que você tá fazendo em live de Age então, velho? Samþykkt. Vai na live de Tetris, Minecraft, Vil. sei lá, né? Já. Você tá fazendo live de Age of Empires se você não joga Age of Empires? Tá vindo aqui só pra me ver? Sai fora, velho. Samþykkt. Satt. Skipan, samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver það? Satt. Samþykkt. Já, skipan, Samþykkt. Já. Ég vil. til skip. Já, ég samþykkt. Ég vil, já, ég vil. Það ráðst. Hver þar? Tilbúið. Samþykkt. Já, til orðstöð skipan. Já, ég vil. Já. Hver ég satt? Samþykkt. Já. Samþykkt. Já, satt. Skipan. Tilbúið, samþykkt. Hver ég samþykkt? Tilbúið. Satt. Já. Já, satt. Skipan. Hver það? Samt ég vil. Skipan, satt. Timbursveit, ég vil. Veiðimaður. Skipan, Tilbúið. Skipan. Samþykkt. Satt. Já, já. Satt. Samt veiðimaður. Hver veiðimaður? Til ég vil. Samt já. Ég vil. Satt. Hver ég vil. Já. Samt já. Tilbúinn? Já, Sveinn. já. Skipan, tilbúinn. Já, samþykkt. Til satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver satt? Já. Skipan. Samþykkt. Ég já. Já, ég vil. Tilbúið. Skip. Já. Já, samþykkt. Já, ég vil. Tilbúinn. Já, já. Já. Hver þar?
Já, satt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúinn. Veiðimaður. Til skipa. Já. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Já, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já, ég vil. Satt. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Timbursveit. Timbursveit. Já? Hver er þar? Tilbúinn. Satt. Já, timbursveit. Satt. Tilbúinn. Ég satt. Já. Samþykkt. Já, já. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Skipan? Hver er þar? Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Fjósama. Skip samþykkt. Hver er það? Ég vil. Tilbúinn. Já, ég vil. Skipan. Já, satt. Grjótsveit. Tilbúinn. Já, til orð samþykkt. Satt. Já. Hver er það? Já. Skip samþykkt. Tilbúinn. Já. Já, ég vil. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúinn. Já, já. Skip. Ég sæ samþykkt. Já. Já. Til orustu slag. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Skipan. Ég vil. Skip samþykkt. Samþykkt. Já. Hver er þar? Tilbúinn. Rás. GG, guys. GG, Victor. GG. GG é nóis, mano. Nice game, guys.
You can help me. Just follow me. You can donate. You can subscribe. You can send a voice message using your Pix code. Our Pix code. Ah, cuzão pra caralho mesmo. Olha, tem uns par de cuzão. Tira uma meia dúzia aí que não é, né, mano? O resto é mesmo. É nóis, mano. Vamos que vamos. I will ask you guys to follow me. And if Did you already follow? Look, Morgan And people Freeman. pony, go ahead This and is help him. Freeman. The actor, man. Famous actor. So cute. Look at his face. And I will send you another one. This is angry. Why you didn't follow Punixter yet? Tip himself or I will tax you. He will text you guys. Now we can send our presentation. And lies and Baxter, I don't yes. Be more than Labam. You know, lying for Spain. If you can do something to help us, I appreciate that. It more than welcome. This is a lot of bots on this community. I don't know if it's they are fake or real people trying to talk to me, you know, because I never see. Look, 8, 5, 6 viewers, 9 viewers. Oh, that's good. In Age of Mythology. Oh, 3 people. Oh, nice. Thank you guys. If you can help me, go ahead and help me. If you're Brazilian, you can pix us. Send the pics to us. Smurf pix. Before Smurf, 100 reais is okay. De novo, the same guy. Now he is Zeus. Já, veiðimaður. Já, samþykkt. Victor again. Tilbúinn. Ég vil. Já, skipan. Tilbúinn? Já, ég grjótsveið. Já, samþykkt. Tilbúinn. Já, já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Já, timbursveit. Já, skipan. Já. Já, ég vil. Tilbúinn. Já. Skipan satt. Timbursveit. Já, samþykkt. Hver er það? Grjótsveit. Já, samþykkt. Grjótsveit. Tilbúinn. Ég vil. Já. Skipan. Já. Grjótsveit. Já, skip. Ég vil. Já, samþykkt. Já, ég vil. Tilbúinn. Já, ég samþykkt.
Ég vil. Já, ég samþykkt. Já, ég samþykkt. Ég vil. Já, skipan. Já, samþykkt. Já. Sorry. Gods. Grjótsveinn. Já, samþykkt. Til skipan. Ég vil. Já, skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver það? Til Veiðimaður? skipan. Já. Tilbúinn. Sjá. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Hver þar? Satt. Timbursveinn. Sjá. Til skipan. Skipan. Samþykkt. Veiðimaður? Tilbúinn. Já. Veiðimaður? Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Já. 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 Tilbúinn. Ég samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Já. Tilbúinn. Satt. Já. Já, ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúinn. Hver satt? Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Já. Já. Tilbúinn. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Satt. Timbursveinn? Skipa. Hver satt? Já, ég vil. Já, samþykkt. Tilbúinn. Skipa. Já, satt. Skip. Já, ég samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Hver satt?
samþykkt. Já, ég vil, satt, já. Hver er það? Atrás. Til orustuslag. Já, atrás. Ég vil. Já, samþykkt, já. Tilbúin. Hver er satt? Já, til orustuslag. Ég satt. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Ég fjósamaður. Já, ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Satt, ég vil. Skipa, samþykkt. Satt. Tilbúin samþykkt. Ég vil satt. Skip, já. Já. Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Já. Ég satt. Samþykkt. Já. Já. Satt. Hver ég satt. Já. Atrás. Skip tilbúin. Skipa. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Skip, já. Samþykkt. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil satt. Já. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Til orusturslag. Ég vil. Já. Sækið fram. Já, samþykkt. Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Skipa samþykkt. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Já, satt. Hver er það? Skip. Ég vil. Tilbúin. Já. Til orusturslag. Satt. Tilbúin. Skip. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skip samt já. Ég vil. Satt. Samt satt. Já. Ég samþykkt. Hver er þar? Veiðimaður? Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skip. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver? Já. Satt. Já. Atrás. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Skip. Já. Hver? Ég vil.
Skipan. Satt, já. Ég vil. Skipan. Já, já. Ég vil. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Ég vil. Já, satt. Já. Skip, já, tilbúið satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já, já. Rás. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skip. Sætið fram. Tilbúin. Ég vil. Já, já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Veiðimaður. Tilbúið. Samþykkt. Tilbúin. Já. Atrás. Já, samþykkt. Já, atrás. I don't know, play this game. They should not lose with this. GG. Thought it was enough to fix my town center before I lost my town. Let's see if he is gonna play again. I made a lot of mistakes in this game. What a pity, guys. It should be. Guys, if you are able to help, you can donate, you can send a Pix, a voice message, you can shop and stuff on Amazon, you can also give your Prime Gaming for free. And go toilet and right back. Let's see, guys. Thank you for watching me. And if you stay here watching me, it's a pleasure for me, you know. I'd love to play again with this guy. I lost this game by mistake. I made the mistake to lose. Look at the chair, Illuminati. You shouldn't break yours, man. It's only game. Illuminati was angry with the chair. Guys, you can also keep using this free trick.
you go Discord to try to get like my goal is to have until July. I think it's possible. And bring go Can I send something here? No, maybe Age of Empires. Yes, the same. Media. Yes. Let's send media here. Send my Age of Empires here. General. Can I send it on General? Don't know. Maybe they will block me. No. Here. Let's play Age of Mythology Retold. Check your next opponent. Vida. Uranus. Hver það? Ég veiðimaður. Já, samþykkt. Tilbúið. Hver ég satt? Skipan, ég vil. Skip, veiðimaður. Já. Tilbúið. Veiðimaður. Ég samþykkt. Satt. Tilbúin. Veiðimaður. Já, samþykkt, ég vil. Já, ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Já, já. Tilbúin. Já. Ég vil. Timbursveið. Skipan. Já, samþykkt, ég vil. I'm checking Hver það? if Veiðimaður. in those new hours I can reach Skipa satt. Samþykkt. Veiðimaður. another public. Tilbúið. Veiðimaður. Don't know cause there is a big tournament at the moment. Til skipan, já. So just have few viewers. But it's enough for us. Ég satt. If you have one viewer, Til já, You're ég happy. vil. doesn't matter. Til skipan, samþykkt. We must keep continuous doing our live stream. I promised Ég vil. to try Ljótsveit. Já, to skipan, do live stream já. every day when it's possible. So that's what I'm doing. Já. Tilbúin, ég vil. Today Skipan, I já, samþykkt. have a holiday, kind of holiday. Skipan satt. Timbursveit. My wife went to with my Já, kids tilbúin. to her mother's house, so Já, skipan, I'm alone at home til já. and play Age of Mythology. Tilbúin. Ég, There já. is no problem,
Nobody can blame him. I saw. Sjá skipan. Ég vil. Samþykkt. Skipar. Já. Grjótsveinn. Timbursveinn. Tilbúin. Samþykkt. Timbursveinn. Til skipan. Já, skipan. Já. Hver þar? Já, samþykkt. Til skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Can't find my relics. Ég samþykkt. Já, já, Maybe samþykkt. here. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, ég vil. Skip satt. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Hver þar? Já. Já, tilbúin. Samþykkt. Já, veiðimaður. Já. Ég vil. Skipan. Já, veiðimaður. Skipan. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Já, til orrustuslag. Satt. Ég vil. Hver þar? Skipan. Já, já. Til já. Samþykkt. Skipan. Já. Hver ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Sæt að rás. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Ég vil. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Til orrustuslag. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Sækið fram. Ég að rás. Já. Til sæk. Já. Skipan til orrustuslag. Samþykkt. Last. This Já. is the Samþykkt. great Skip fyrir moment. atrás. Tilbúin. Já. Að Til rás. já. Ég til orrustuslag. Já. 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 Sækið fram. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Ég vil. Til orrustuslag. Samþykkt. Hver já. Satt. Ég já. Satt. Já. Tilbúin. Að rás. Já. Já. Hver ég satt. Tilbúin til orrustuslag. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Hver samþykkt. Satt. Ég vil. Skipan.
Ég vil. Já, satt. Tilbúinn. Já, ég samþykkt. Já. Samsatt. Já. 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 Tilbúinn. Já. Skipað ráð, sækið fram. Tilbúinn til orusturslag. Já. Ég samþykkt. Sveinn. Ég, já. Samþykkt. Tilbúinn. Veiðimaður. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúinn. Já, samþykkt. Tilbúinn. Samsatt. Skipan, já. Tilbúinn. Já, samþykkt. Skip, já. Ég vil. Samþykkt, já. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt, já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Til. Já. Ég. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver það? Ég vil. Veiðimaður. Tilbúinn. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já. Já. Skip. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Tilbúinn. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Hver satt? Skip. Já. Tilbúinn. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Já, samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já. Hver þar? Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. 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 Ég samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Satt. Já, samþykkt. Tilbúinn. Ég samþykkt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúinn. Tilbúinn.
Skipan. Já. Já, samþykkt. Tilbúin, já. Tilbúin, satt. Já. Satt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Skip tilbúin. Já. Skipan. Já. Hver er ég? Fjósamaður. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég satt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Fjósamaður. Já. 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 Ég vil. Já. Samþykkt. Orrustuslag. Að rás. Tilbúin. Já. Já. Að sækið. Já. Skip til orðstilslag. Já. Ég samþykkt. Dia. We killed a lot of villagers from him in the beginning of the match. That's why we won. We killed those villagers and we back and thinking in the economy. That's very good. Oh, papito, mano. Aí sim, mestre. Como é que você fez isso aí, boy? Vamos ver como é que é isso aí. Valeu, mestre. Tem que palpitar, né, mano? Deixa tudo ativo aqui. Capa. Opa, capa. Thank you very much, man. Tô jogando aqui no... Você votou? Da hora. Capa, tô jogando... mais ou menos no nível 1100, 1150, às vezes pega 1200. Como que faz, mano? Como que faz? Aqui? Como é que lança, mano? Deixa eu ver, mestre, onde que é essa parada. Como que faz, mano? Como é que mete isso aí, mano? Resumida. Será que é aqui? Aonde que você criou isso, mestre? No botão aqui? Aqui? E agora, mano? Não, não é que não. Ó, ensina eu aí, mestre. No coisinha aqui? Aqui? Sim. Solicitações. E agora, mãe?
Visualização de moderador. Comunidade. Que? Porra, mestre, e agora, velho? Lança uma aí. Ah, tá. Agora vai começar aqui a parada. Pera aí, vou fazer o start aqui, se... É. Vamos ver aqui, mestre. Aqui é freia, mano. Skip veiðimaður. Aqui. Tilbúin. Já. Vamos ver se resolve isso. Não, onde tem isso, velho? Palpites. Palpites. Tem isso não, mestre. Vamos jogar aqui, né? Senão vai dar uma lapada aqui. Hver þar? Ég Vou vil. terminar essa aqui, eu não vou lançar outra não, vou resolver essa parada aí. Samþykkt. Vai até dar ainda. Palpites. Cara, eu não sei fazer, mestre. I don't know. Ah, tá, deve ser aqui. Não é aqui, mano. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já, grjótsveið. Tilbúin. Skipan. Já, satt. Vou tentar de novo, peraí. Penúltimo. Canto esquerdo da minha tela. Ah, tá. Palpites. Aí, mano. Valeu, mano. Concluir palpite. E pronto. Agora sim, mestre. Tamo em casa, mano. Sem os viados aí. Galera da transmissão aí que puder fazer essas paradas pra nós aí, ó. Pronto. Agora dá pra você lançar um brabo aí. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Nós demos uma chance que os Smurf queriam, hein? Nem ficamos vendo o jogo, hein? Tilbúin. Ficamos só Hver þar? Ég vil. Timbursveið. mexendo nessas bagaças aí. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Demos uma faca e o queijo pra esse cara ganhar, hein? Samþykkt. Tilbúin. Já, Til grjótsveið. skipan. Skipan. Samþykkt. Já. Grjótsveið.
Já, ég vil. Grjótsveinn. Tilbúinn, já. Hver? Já. Fjósamaður. Satt. Ég fjósamaður. Veiðimaður. Skipan. Grjótsveinn. Hver er þar? Timbursveinn. Tá certo. Não, aqui. Pela demora, Skipan. vale mais a pena, né? Samþykkt, ég vil. Demoramos demais. Ele veio ainda Tilbúinn. Já. Samt ég vil. cinginha, né? Veiðimaður. Fica mais vantagem. Já. Skipan. Eu ia puxar o flare, I should go flare, but I saw his. You went best. Veiðimaður. Veiðimaður. Oh. Ur. Tilbúinn, já. I Samþykkt. think I said it right now. Ur. Já, ég vil. Samþykkt, já. Ég vil. Samþykkt, já. Skipan. Better. I said better. Hver að satt. Tilbúinn, já. Satt, já. Samþykkt. Tilbúinn. Ég samþykkt. Atrás. Ég vil. Timbursveinn. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já, satt. Hver? Já. Ég vil. Já, samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúinn. Já. Til orrustuslag. Já. Satt. Já, já. Fjósamaður. Já. Ég vil. Tilbúinn. Já. Hver er þar? Tilbúinn. Satt. Atrás. Til orrustuslag. Samþykkt. Satt. Skipan. Já. Ég vil, já. Skipan. Satt, ég vil. Tilbúð, samþykkt. Hver er það? Já. Já, satt. Tilbúinn. Ég, já. Skipan. Tilbúinn, ég vil. Hver er þar? Satt, já. Já, samþykkt. Hver er satt? Tilbúinn, satt. Ég vil, samþykkt. Skipan. Timbursveinn. Skipan. Samþykkt, ég vil. Hver ég sé já. Já, samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já. Skipan. Satt. Já, já. Hver er það? Já. Tilbúinn.
Já. Ég vil. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Hver er þar? Til orrustu þar. Skip, já. Fjósamaður. Ég vil. Skipan. Hver er þar? Já, satt. Til samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver? Já, satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Skip. Já. Hver er samþykkt? Til ég samþykkt. Já, satt. Hver ég vil. Hver er það satt? Samþykkt. Skipan. Já, satt. Já. Grjótsveinn. Hver er þar? Samþykkt. Hver er þar? Timbursveit. Tilbúinn. Já. Skipan. Skipan? Ég vil. Satt. Timbursveit. Hver er það? Já. Timbursveinn. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Skip samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Satt. Tilbúinn. Ég vil. Satt. Já, samþykkt. Satt. Atrás. Já. Samþykkt. Já, já. Hver er það? Ég vil. Tilbúinn. Já. Já. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Já. Skip. Ég vil. Hver er það? Satt. Ég samþykkt. Skipan. Já. Veiðimaður. Skipan. Já. Ég vil. Satt. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Skipan. Ég vil. Já, já. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Ég samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt. Satt. Skipan. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Hver er þar? Ég vil. Já. Já. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Hver er já? Tilbúinn. Skipan. Já. Skip. Já. Samþykkt. Samþykkt. Hver er samþykkt?
Hver þar? Tilbúinn. Já. Já. Skipan til ég vil. Já, samþykkt. Ég vil samþykkt. Samþykkt. Já, ég vil, já, samþykkt. Já, ég vil, samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil, samþykkt. Já, satt. Samþykkt. Satt, ég vil. Hver þar? Já. Satt, ég vil, samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Tilbúið til atrás. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil, samþykkt. Já. Hver þar? Satt. Ég vil, satt. Ég vil, samþykkt, satt. Já. Skipan. Veiðimaður. Ég vil. Já, satt. Skipan. Já. Tilbúinn. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Tilbúið. Já. Satt. Já. Já. Hver samþykkt? Tilbúið. Já. Já. Til orrustuslag. Hver ég vil. Til já. Atrá. Til já. Ég samt já. Hver þar? Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Grjótsveinn. Ég vil. Til ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Til já. Hver það? Atrás. Já. Já. Til orrustuslag. Já. Já. Atrás. Tilbúinn. Samþykkt. Tilbúið. Ég vil. Já. Sækið fram. Skipan. Já. Hver samþykkt? Já. Skipan. Já. Tilbúinn. Ég vil. Tilbúið. Satt. Skip. Samþykkt. Til orrustuslag. Já. Já. Atrás. Tilbúinn. Til orrustuslag. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Sækið fram. Já, satt. Timbursveinn. Grjótsveinn. Skipan. Tilbúinn. Ég. Já. Atrás. Já. Já.
Ég satt. Ég vil. Já, til og já, til atrás. Samþykkt. Já, ég vil. Til, já. Já. Fyrir þar, satt. Skip til orðstöðslag. Skip, ég vil. Tilbúin. Sækið, já. Fram, sam, já, til orðuslag. Já. Tilbúin. Já. Skip, ég vil. Já. Fyrir þar, satt. Tilbúin. Samþykkt. Skip, sækið, fram. Skip, ég vil. Já. Já. Skip, ég vil. Já. Fyrir þar, til já. Atrás. Tilbúin, já. Til orðuslag. Já. Atrás. Samþykkt. Skip til, já. Já, satt. Fyrir þar. Tilbúin, ég vil. Já, ég satt. Já, já, samþykkt. Tilbúin, satt. Tilbúin, já. Já, ég vil. Já, ég vil. Fyrir, já. Ég vil, satt. Samþykkt. Já, ég, já, já, ég, samþykkt, já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin, ég vil. Skipan. Já. Tilbúin, samþykkt, satt. Já, tilbúin. Fyrir það, já. Satt. Skísamt. Veiðimaður. Samþykkt, já, ég vil. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin, já. Ég satt. Samþykkt. Skipan, já. Ég vil. Tilbúin, ég vil. Skipan. Tilbúin, já. Atrás. Tilbúin, já. Já. Atrás, já. Til orðu atrás. Skipan, ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Veiðimaður. Skip, já. Já, samþykkt. Fyrir það. Tilbúin, atrás. Skip til atrás. Fyrir, já. Satt. Tilbúin. Skipan. Já, ég vil. Já.
satt, ég vil. Tilbúin til fætið fram. Já, já. Ég samt rás. Tilbúin, já. Ég til orrustuslag. Samþykkt. Samt, já, ég, já. Samþykkt. Já. Tilbúið satt. Ég vil. Hver satt? Veiðimaður. Já. Tilbúið. Hver er þar? Til atráð. Skipan. Já. GG, guys. GG. Do you think I might have a chance with someone as gorgeous as you? Amiga Fox. I don't know, maybe next life. Parabéns por vencer. Você mereceu a vitória. Played well, Posso played well. perguntar ao chat? Não quero jogar não, Profile. Valeu, mano. Valeu, Chalinzeira! Tamo junto, tá lançando a braba, mestre. Agora o pai aprendeu, né, velho? Como é que faz as paradas aqui? Como é que eu saio dessa porra aqui agora? Como que eu saio, velho? Aqui. Isso aqui. Aqui, né? Thank you, guys. Thank you very much. Valeu, Chalinzeira. Como que eu volto ao normal, velho? Que é isso aqui? Automod? Não, eu quero tirar esse bagulho aqui. Página do canal aí, ó. Pronto. Agora sim. Tá salvado, Chalinzeira. Obrigado, mano. Obrigado. E as aulas aí continuam aí. Tá no livro 1 aí, aula 3 ainda. Das esmorfagens, né? Rapaziada, eu vou no banheiro e já volto aí. Rapidão. Quem puder deixar o like, quem puder mandar uma mensagem falada, donate, shop, subscribe, dá o que? O Amazon Prime aí, né? Tá aí o Mista brasileiro, vamos fixar, né? Lançou a brava, mestre. Right back, guys. Right back. Right back.
Tô mais que salvado, Shaolin. Obrigado aí a presença de todos vocês aí. Valeu, mestre. Tive que tomar conta dessas paradas de enquete aí. Como é que é mesmo o esquema? Aqui, né? Não. Deixa eu pegar o esquema aqui, ó. Aqui, né? Ah, tá. Eu venho aqui. Palpites. Quem irá vencer? Pô, galera, ninguém votou ainda, hein? Votar em nós, né? Votar. Aí sim, hein? Tá lançado o palpite aí, rapaziada. Que eu volto? Como é que eu volto lá? Não, mano. Ô, caceta. Voltar a transmissão, né? How can I... How can I back now? Ah, here. Yes. Thank you, guys. Thank you, Master Sparks. Living and learning. That's it. Living and learning. Vivendo e aprendendo. Vamos que vamos. Ah, rapaziada, tô meio pra baixo hoje, mano. Essa semana, esses últimos 2 dias aí. Tá meio pra baixo aí. Ficar jogando mesmo. É assim mesmo, né? Nem tudo são flores. É tudo robô essas porra aqui, velho. Você vem aqui, os caras não seguem bosta nenhuma. Aqui eu nunca ganhei nem um centavo nesse negócio aqui, ó. Quer ver, ó? Conquista. Conquistei aqui porque eu faço live aqui e lá, né? A receita do pai. 0. Só que também tem um negócio, tá ligado? A parada do Age of Mythology aqui só tem 120. Nós já tem 115 de seguidor, né? Não tá ruim. Não tá bom. Agora parece piorou. Como é que é aquele meme lá? Do tiozinho tomando, falando num posto de saúde lá. Tem um. Brasília Mime. Direct Smart. I played with this guy one time. He plays very well. Hver er þar? Veiðimaður. Skipan satt. Tilbúinn. Samþykkt. Satt. Grjótsveit. Til já, ég vil. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. God damn it, you freaking morons. Stop messing with me, or I swear I'll lose it. Respect my authority. I'm Punisher. Oh, thank you, man. Respect me. Skipa. Thank you, Cartman. Timbursveit. Timbursveit. Eric Cartman. Skip something. I used to watch a lot South Park Til já. when I was young. Ég vil. Stop to watch. No time. Tilbúinn. The time I have, Tilbúinn. I Samþykkt. play Age of Mythology where I work, and that's it. Tilbúinn. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Satt. Til já. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil.
Skipan. Samþykkt. Skip, já. Veiðimaður. Hver er þar? Ég satt í sjá. Já, ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Timbursveit. Já, satt. Timbursveit. Tilbúinn. Veiðimaður. Ég vil. Veiðimaður. Hver er þar? Já, satt. Tilbú, hver er það? Ég vil. Tilbúinn. Timbursveit. Já. Satt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Hver er þar? Já, já, ég vil. Samþykkt, ég vil, já. Satt, ég vil, já. Satt, ég, já. Samþykkt, satt. Ég, samþykkt, já, satt. Já, samþykkt, ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Satt. Tilbúinn. Samþykkt, satt. Skip. Ég vil. Já. Til já. Samþykkt. Já. Ég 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 Veiðimaður. Skipan. Ég samþykkt. Skipan. Ég vil. Ég vil. Tilbúinn. Veiðimaður. Samþykkt. Tilbúinn. Hver er þar? Skipan. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skipan. Til skipan. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Já, ég vil. Til orustuslag. Til orustuslag. Tilbúinn. Skipan. Já, ég samþykkt. Til atrás. Samþykkt. Já. Skipan. Satt. Já, satt. Hver er þar? Já. Skipan. Já. Ég vil. Já.
Samþykkt. Já, sæki. Rás. Já. Tilbúin. Skipan. Já, samþykkt. Grjótsveinn. Já. Já. Hver ég vil. Samþykkt. Satt. Skipan, ég vil. Já, ég vil. Satt. Já, samþykkt. Tilbúin. Skip satt. Samt ég vil. Tilbúin. Ég samþykkt satt. Hver er já? Já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég. Já. Satt. Skip. Ég vil. Ég vil. Skipan. Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Skip. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver ég. Satt. Já. Já. Satt. Tilbúin. Hver er þar? Skipan. Hver er ég vil? Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Satt. Veiðimaður. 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 Hver er þar? Já. Ég vil. Satt. Já. Já, samþykkt. Já, tilbúin. Ég vil samþykkt. Orrustuslag. Skip samt ég til orð. Samt. Já. Skip samþykkt. Já. Skip. Ég vil. Hver er það? Já. Já, til orrustuslag. Satt. Ég Hver er það? Ég satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. tilbúin. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Já, ég vil. Já, satt. Skip. Já, Rótsveinn. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil.
Já, já. Skipa samþykkt, satt. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Já, fjósamaður. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég samþykkt. Já. Hver það? Já, já, satt. Ég já. Satt, ég vil. Satt, já, samþykkt. Ég satt, ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Já, satt. Samþykkt. Satt. Hver samþykkt timbursveinn? Já. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Já, samþykkt, satt. Já, samþykkt. Hver það? Já, ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt, satt. Ég vil timbursveit. Hver þar? Satt. Hver samþykkt? Satt. Skipan. Já. Já. Já, ég vil, satt. Satt, ég vil. Já, til orrustuslag. Skip satt. Já. Tilbúin samþykkt. Tilbúin. Til já. Atrás. Til já. Já, sækir. Atrás. Já. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Hver það? Ég samþykkt. Já, satt. Tilbúin, satt. Já, samþykkt. Til orrustuslag. Ég vil satt. Ég vil satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipa. Ég vil. Grjótsveit. Já. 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 Tilbúin. Já. Grjótsveit. Tilbúin. Hver það? Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver þar? Satt. Grjótsveit. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Já, timbursveinn. Skipa. Timbursveit.
Hver það? Ég viss samt, já. Já. Timbursveið. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Já. Já. Tilbúin sa fjósamaður. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Hver það? Já. Samþykkt. Satt. Já, ég satt. Samþykkt. Satt. Já. Hver þar? Satt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin, satt. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Satt. Já. Skipan. Sa. Ég vil. Hver þar? Ég samþykkt, já. Ég satt samþykkt. Já, satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver það? Já. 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 Ég vil. Tilbúin. Hver þar? Já. Já. Tilbúin satt. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Já. Satt. Timbursveið. Skipan. Samþykkt. Já. Hver þar? Ég vil satt. Timbursveið. Grjótsveið.
Samþykkt. Já. Skipan. Hver er þar? Já. Skipan til samþykkt. Timbursveit. Tilbúið. Satt, ég vil. Já, ég samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Hver er já? Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Atrás. Til atrás. Skipan. Satt, já, satt, ég, já, satt. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúið. Skipan. Satt. Skipan. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin, samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er þar? Átrás. Tilbúin. Ég vil. Já. Grjótsveit. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Hver er það? Ég vil. Hver er það? Já. Já. Skipa. Satt. Grjótsveit. Já. Timbursveit. Já. Já, samþykkt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Hver er það? Já. Skip. Búkarl. Ég vil. Skipan.
Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Fer ég vil. Skissa. Skipa. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipa. Satt. Satt. Hver það? Já, samþykkt. Já, já. Skipa. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég sa. Já. Hver ég vil. Já, ég. Ég vil. Timbursveit. Skip. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já, ég vil. Já. Tilbúin. Samtilbúin. Ég vil. Satt. Já, já. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, já. Tilbúin. Ég, já. Já, samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Hver satt? Skipan. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Satt. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Til satt. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Já. Hver samþykkt? Skissa. Ég sa. Já, já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin til orrustuslag. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Satt. Búkarl. Satt. Já. Tilbúin. Já. Já. Sæt. Að rás. Tilbúin. Skipan. Já. Til orrustuslag. Ég vil. Tilbúin.
Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Grjótsveit. Já. Skipan. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin, ég vil. Já, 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 sækið fram. Satt, ég vil. Satt. Samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Hver er þar? Skipan. Samþykkt. Já, ég samþykkt. Já. Já, aðráð. Já, satt. Til ég vil. Já. Ég, já. Tilbúin. Ég vil. Já. Til orðsturslag. Timbursveit. Tilbúin. Já. Skip. Ég ráð. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skip. Sækið fram. Ég. Já. Aðráð. Tilbúin. Til orðsturslag. It's over. I won one time against this guy, and I lost today. It was a great match. Nothing to complain. Both of us had chance to win. I won and I lost. I lost today. Guys, if you don't follow me, please follow me. I'm trying to reach my goal to have 500 followers. He played well, no excuses. But 1-2, 1-1. And life, and it next, I don't yes.
I måten labam. I lying for strain. Valeu aí, Alexander. If you can do something to help us, I appreciate that. It will welcome me. Foda, Shaolin. Foda. Vamos ver como é que tá o score aqui. Eu já volto, rapaziada. Vou dar uma mijada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 vitórias. 3 derrotas. Tamo melhor que os Smurf, hein? Quem votou aí em nós aí acertou a mão. I'll play some more games, guys. Let's do it. Yeah, that's it. Quarterfinals. Yeah, it's not. Tomorrow will be the finals. Is that right? Mister's in the final. The Magic will be probably the final or Kimo. I'm not sure. Let's go quickly and see. Oh guys, they should send a raid for me myself. It will be perfect, you know? Oh, Kimo lost. It's okay. Normal Magic win. Modern roll. Kronos against Frere. Skipan, veiðimaður, veiðimaður, veiðimaður. Skipan satt. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Grjótsveit. Til já. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil.
Let's see. You can have a chance to win this one. Skipan samþykkt satt. Ég vil samþykkt. Hver er þar? Já, satt. Timbursveit tilbúin, samþykkt. Timbursveit. Til skipan ég vil. Tilbúin. Satt. Tilbúin, samþykkt. Hver er það? Já, ég vil. Timbursveit, samþykkt, timbursveit. Skipan, satt. Timbursveit. Já, ég vil. Great, Townsend. Samþykkt. Til já. Já, satt. Ég satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Sækið fram! Já, samþykkt. Skipan satt ég grjótsveit. Skipan? Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Timbursveit. Já, satt. Samþykkt. Ég... Atrás! Til já. Já. Satt. Samþykkt. Já, atrás, samþykkt. Til já, satt. Skipan ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt, ég satt. Til samþykkt. Skipan? Já, ég vil. Fjósamaður. Já, ég vil. Satt. Samþykkt, já, sækið fram. Tilbúin. Samþykkt, já. Samþykkt. Tilbúin, já. Hver er þar? Já, átrás. Tilbúin, satt, samþykkt. Skipa, ég vil, satt, samþykkt, ég vil. Hver er það? Tilbúin, satt, samþykkt. Grjótsveit. Já, ég vil. Timbursveit. Tilbúin, atrás. Skipa, satt, átrás. Tilbúin, atrás. Já, ég vil. Tilbúin, já. Átrás.
Skip, já, ég sa, Ég vil. Já, fjósamaður. Já. Skipan, ég vil. Hver satt? Hver satt? Tilbúinn? Ég vil. Tilbú, já. Til atrás. Já, samþykkt. Já. Hver er þar? Já. Tilbú, til skipan. Skip samþykkt. Hver er það? Ádrás. Ég satt. Hver er ég vil? Já. Já, samþykkt. Já, já. Atrás. Tilbú, já. Til orustuslag. Já, ádrás. Hver er þar? Tilbúinn? Grjótsveinn. Hver er ég vil? Já, satt. Til orustuslag. Skipan, satt, já. Ég satt, samþykkt. Skipan? Já, til já, hver, já. Tilbú. Hver er þar? Grjótsveinn. Ég satt, já, samþykkt, já. Já, satt. Hver er þar? Já, ég vil. Tilbú, hver er það? Atrás, til orustuslag. Atrás, já, til atrás. Ég, já, satt. Skipan, samþykkt, ég vil. Já, já, ég vil. Tilbúinn? Já, satt, ég satt, ég, já. Tilbú. Skissa, timbur, sveit. Hver er samþykkt? Já. Tilbur, atrás. Já, ég samþykkt, já, ég vil. Hver er þar? Atrás. Tilbú, satt. Til orustuslag. Hver er þar? Tilbú, já. Já, atrás. Hver er grjótsveinn? Atrás. Tilbúinn? Já, atrás. Tilbúinn, já. Skipan, ég satt. Skipan, ádrás. Ég vil. Tilbúinn? Ádrás. Hver er þar? Hver satt? Hver er það? Atrás. Já, atrás. Hver atrás. Tilbúinn, ádrás. Atrás. Já, ádrás. Tilbúinn, atrás. Skipan, til ég vil. Já, atrás. Já, til orustuslag. Já. Hver er það? Atrás. Hver er það? Já. Skipan? Grjótsveinn. Já, samþykkt. Satt. Tilbúinn, ég satt. Samþykkt. Hver er já, satt. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbú, satt. Já. Skipan. Já. Hver er það? Samþykkt. Tilbúinn? Já, satt. Hver er það? Veiðimaður. Ég samþykkt.
Veiðimaður, já. Skipan. Já. Skipan, já. Til já. Til orustus atrás. Tilbúin. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Til orustuslag. Já, satt. Skipa sækið, já. Samþykkt. Hver þar? Skipan til orustuslag. Til ég vil. Já. Hver satt? Satt. Tilbúin? Já, samþykkt. Hver ég vil. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Ég vil til orustuslag. Samsæk, já. Skip, atrás. Já, skip tilbúin, sæki, já. Hver samþykkt? Skipa, ég vil, samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin til orustuslag. Ég vil. Hver, já. Skipa. Já. Tilbúin, já. Til sækið fram. Ég sækið fram. Hver já. Já, já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Hver samþykkt? Tilbúin. Samþykkt, já. Skipan. Ég vil, já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Ég, já, sækið fram til orustuslag. Já. Til ég vil. Já, samþykkt. Já. Veiðimaður. Já, ég vil, já, samþykkt. Skip, já. Hver satt? Já, ég vil. Já, já. Tilbúin. Sækið fram, já. Tilbúin. Tilbúin. Ég samþykkt. Skipan til orustuslag. Já, já. Tilbúin. Já, já, já. Atrás. Tilbúin. Ég vil. Hver það? Til orustuslag. Atrás. Já, sækið fram. Já, já. Til orustuslag. Já, satt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Atrás. Til, já. Satt. Hver þar? Ég satt. Til orustuslag. Já, samþykkt. Skip, atrás. Já, hver þar? Já, til samþykkt. Já. Skip til orustuslag. Til orustuslag. Já, atrás. Já. Tilbúin.
Já, ég sækið fram. Já. Hver það? Skipan. Tilbúið. Já. Atrás. Skipan. Til orustuslag. Já, satt. Já. Já, já. Tilbúin. Til orustuslag. Atrás, sækið. Já, já. Til orustuslag. Já. Skip satt. Já. Já. Atrás. Skipan. Skipan. Já, já. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Já. Skip. Tilbúin. Tilbúin. Atrás. Skip. Atrás. Skipan. Já. Sækið fram. Til orusturs. Já. Já. Sækið fram. Tilbúin. Skipan. Atrás. Tilbúin. Já. Já. Sækið fram. Tilbúin. Til. Já. Já. Atrás. Skipan. Já. Sækið fram. Tilbúin. Já. Já. Til orusturs. Skipan. Já. Atrás. Ég vil samsa. Ég vil samsa. Ég vil satt. Samþykkt. Satt. Til. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Til já. Ég satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hvar það? Já. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Hver þar? Já. Já. Ég vil. Skip til orustuslag. Til átrás. Átrás. Skip. Átrás. Tilbúin. Ég samþykkt. Satt. Átrás. Skip til orusturslag. Já. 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 Satt. Samþykkt. Samþykkt. Ég, já. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver það? Ég samþykkt. Búkarl. Skipan. Já. Ég, já. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver það? Timbursveinn. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég, já. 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 Tilbúin. Satt. Ég vil. Dósamaður. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Satt. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég, já. Ég vil. Skipan. Við samfleið veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Hver þar? Já. Átrás. Skipan. Samþykkt. Já, já, ég samþykkt. Hver það? Ég vil samþykkt. Hver samþykkt? Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin, já. Samþykkt, ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Atrás. Skipan. Já. Satt. Timbursveinn.
já. Samþykkt. Já, já. Skipan, já, ég vil. Tilbúin, já. Samþykkt. Skipa, ráð. Já. Til orðstunslag. Grjótsveið. Tilbúin, já. Skipan. Tilbúin. Já, ég samþykkt, já. Hver er það? Samþykkt. Ég vil, veiðimaður. Ég samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Tilbúin samt satt. Veiðimaður. Já, samþykkt. Ég vil, ég samþykkt, já. Ég vil samþykkt. Satt, já. Ég vil, já. Timbursveinn. Já, ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Hver er samþykkt? Grjótsveinn. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já, já, samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Já. Tilbúin, já. Skipan, satt. Veiðimaður. Já, já, ég vil. Já, samþykkt. Skip, tilbúin, já. Já, ég vil. Samþykkt. Skip, já, tilbúin, ég samþykkt. Já, já, ég vil. Tilbúin, samþykkt. Skipan, já, já, ég vil. Tilbúin, já, ég vil. Samþykkt, já. Já, ég vil. Tilbúin, já, samþykkt. Já. Skipan, já, já. Tilbúin, ég vil. Já. Skipan. Samþykkt, ég vil. Skipan, veiðimaður. Já. Tilbúin, samþykkt. Tilbúin. Ég vil.
Hver er það? Samþykkt. Ég vil satt. Timbursveit. Já, skip sækið fram. Hver er ég vil? Já, satt. Já, ég samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúið. Samþykkt. Já. Tilbúið. Já. Já, já. Hver er það? Satt. Skipan. Tilbúin. Almost in the beginning of the game. But the game is a great game. So, okay guys. Thank you very much for watching. I see you maybe in the night time. I see you tomorrow. Thank you guys. Anyways. Just to say to you to wait for the raid. Thank you very much, guys. See you tomorrow or in the night time. What do you think? Yeah. Probably. It was only sad to see this flying tiger dying so early. You could use it for better scouting later. Yeah, harassment anyways, and all that.